Hambai sini media jotto media takuk jongno ang oro press meet ni mul karon okay obono belai kha khamo jung SATW ungoi tini press meet khaike thik no phiaba jung khoroksa buma ungoi bo jung khoroksa ohani burui ungoi bo o press meet ma khaike tam male Chongmari Phaike hangkai phaiburum burum no sini jara rajnoitik ni thung gorong rok janjani moidano thangai janjani elakaro thangai thunglai gurilai phiaba a thungmani pisone wa chini cherai rok chini busa butei rok tamo sola tamo burui borok khananglayo keboba kaisa dolni poke keboba tai kaisa ni dolni poke oba haike khananglayo emotional ungui thanglayo jorawo Bolai Toklai Ongmani Mwthakdi ang obono koinani musungo ese tipra jukhichabe somosto tipra rajoni jotto buma rokno bang koina musungo chini busapute rokno sung purok mani kaham na nangnai bu pharokno bo koina musungo chini busapute rokno sung purok mani kaham na nangnai tai je rajnoitik bodol jotto no ang poboknai o tripura rajyo no sung tonglaina nango pal khai orono sung rajnoitik bo khaina nang hoyto ba nini hamjakmani bodol alka ani hamjakmani bodol alka tai khorokchani hamjakmani bodol alka phiaba sung tongmale tripura rajyo keboba edisi elakaro tongo keboba general elakaro tongo kebo bidan sabhao budbasao keboba edisi o budbasao keboba village committee o basao keboba municipal corporation keboba nogor panchayat oba haikai keboba gram panchayat Chongmari phaiplum brum no chini cherai rok jano saput khayo borok kok banglayo walalayo bulayo phiaba tabuk bulai nai rokle bujak nai rok tabuk sing bai sing no norbai norok philai di hima hai khorokcha tipromothani cherai bujak khaibo ang buriba ani busa bujak mane haima khorokcha BJP ni cherai bujak khaibo aw ang buri bile bini bumani bukhayok ma haina ani boyok nai abo sung yok laina ni dorkar rajnoitik moidano thungdi je borok ni samung kaham tongmung kaham tuilna kurung bonono jonogon ruktarnai bonono keplai khainai kyaba ta bolte sung takuk bai takuk bukuk bai bukuk sung bulai thilai sacharu onglai tongmani abo belai khisaya okay sung to para kaisan tongna nangnai bile para kaisa o BJP khainai bo tongnai Congress khainai tongnai CPM khainai tongnai jaiti gusti kaisa o se tongo tipramotha khainai bo tongnai phiaba o je khlainai rok o je bulainai rok abole bumani busano sung buma angui abo belai khana sini bukhawo dukho nangmani bagai ang tini norok ni bisingtoi khlaino jotto rajnoitik bodolni karjokorta ingya khaiba warriors rokno ingya khaiba sengkrak je rokno ang obono koinai please sung rajnoitik thunglai di lecture lai di kok salai di phiaba o bulai ma toklai mani no norok boddo khaijadi aborok saya belai khai nini samung kaham kai nini kok bir mani kaham khna to khai buino muhit te kok sai manai hingai no gabang rek tharkuk nai je samung hamya tangnai je kubuyo tongnai je poen ni kok saimia samung kaham kai tangmaya bini logi borok tongla abo bai to sung para kaisa nok kaisa jati gusti kaisa sung bulai toklai khei sung oro thilai tongi to suklai ya aboni bagai sung SATW one suklai kha sung no chini bubagra phurungmani belai ki kaham bu chini bubagra kuno dino phano sung no phurungya je hamya tomu aboni bagai chini bubagra sung no phurungka sung no dagi kha norok ese buma ungui norok buma ni kortoibo tongo sung buma ungui chini tripura hano chini tripura hawo kami amchai rogo shanti shringkhola khaiye sung nirbachon Chongmari hinga naithotok kai sung Chongmari borok bo khai thang to misli meeting sung bo khai thang nai naithotok kai kebo walai kok salaya bulaiya khai sung naithotok kai jonogon je borok na hamjaknai bonono bud diwe keplai khainai sarkaro asugrinai
asuk no ang jotto no koinani musungo ang jotto no hambai ya paro te ani kobok mung ya paro